Nera mshindo ndo. Waangalizi watukufu wahe Comores Actualité, redjeleya na hamara ya saya, pvamwedja na zuki watru Trezeguet, ikaya wo mkizimbeli wahe le shama la siasa la CRC. Yapvo yo muhimu, haukana bila shaka yapvo kangandro ridjuwe ndrongoo ikao zifanyishihao harumwa ye daula yahatru, lazima ritsahe zitswa ikao ngazibaharao, le shama la siasa la CRC. Yapvo ndimana ka watukufu, twenkweli tukufu waangalizi wahe Comores Actualité, ezilera zinda zinu izo, kanga sila sina ndo, ngasina Trezeguet, kao mtaalamu, kayao mkizimbeli, mtaalamu mhuu, harumwa mva wa kisiasa, yapvo yo muhimu ya ukana ridjeri mhodji, ili ridjuwe namnadje, ye pvanu ye daula ya Komori, ipaswili zianda ipvi, ili wararubushiwa. Kweli zuki watru, kwezi Trezeguet, kao usiku wa leo, ye Comores Actualité, yihupara, yudjeri unishi hauradji, djumwa ina mna kawe hawa ya siasa, ifuma wa makati yanu, yapvo ika muhimu hacha amma ngadondjiya harumwa le suala la ishisiwa sha Maore, bila shaka yapvo ngaindjiyao harumwa ye siasa. Makati yanu watukufu ye hawa ipvuma Maore kaitsi nyangu, haukana toujours msadjadja ngu hamwindji. Trezeguet, ngonodje, hulioni namna kawe siasa ipvuma harumwa shisiwa sha Maore? بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi watukufu wa Komori, ndi mubaraka, ni mheshimu no ndani, na mheshimu ndze. Idi ndjema ya kheri, Mwenyezi Mungu adjorudjaidi yarikarimu hata hale kamwa pvendze, djeri swali na saya, na sa tsena, wote kana mwe kamwa pvendze. Wa Komori ho jimlifu hanyu, kwezi mheshimu ndani, na nyi mheshimu ndze. Ukana ridja pvanu ridje ridji amwe rambiye wa Komori kana pvanu le suala la Maore, litsirengwa lirulwa siasa, ne Front Commun, no wananyasi wahe ma opposants, warumia leo. Hauka le suala la shisiwa shahatru, shisiwa mdjengo shahatru sha Maore. Kapvatsi mwanadamu udjo subuti yambe kana, haini raisi yadja pvanu etso dai. Etso amba ka shisiwa sha Maore, isho sha Komori. Kaba, minhu, kapvatsi mndru atsu paro zamba. Halafu leo, ngwaipvendza ye opposition na wandru baadhwi, ikao kwatsudjibiwa ne zipvirao, kwatsudjibiwa ne ze activités zifanywa ne mhuu ya daula, Imam Azali harimwa ye masiwa ya Komori. Ngwatsahao ndo wala roha ndjiye. Kwatsina zo hamba. Sha warenge le suala la Mayotte. Ngwalirumiao, walirende silaha, ngwarumiao leo. Hautsaha ike, pvala undru wandzo Komori, sha al Imam Azali katsondzo Komori. Apvo ngeri kaudja pvanu rasmi sheria mbiye wa Komori, wa jimlifu. Ka watsirendwa malaba. Watsirendwa malaba, thumma watsirendwa malaba. Izo riwambiao, ndo ukana. Wa Komori ho jimlifu hanyu. Raisi Ahmed Abdallah Kaman, Raisi Jawari, Raisi Taki, udja Sambi, udja Ikililu Dhwani, udja Imam Azali. Kapvatsi mndru atsuparo subuti, kapvatsi mndru yatsuparo hamba kale shisiwa sha Maore, sho sha Ngazidja. Kapvatsi yatsuparo zamba. Halafu leo, ngwadji, niko maswaya ya ukana, hari pvala Président Azali, harenge shisiwa sha Maore yashihuzu. Yapvo ndo pvwatsona zo hamba. Apvo ngeri kaudja pvanu djeri wambiye, rasimishe wa Komori, mnyeshi wondze, na nyi mnyeshi unu ndani. Ka ele suala la Mayotte, litsirengwa silaha, lirumilwa, ike yo nde politique, yo nde bila ya wananyasi ma opposants, watsaha warumiye leo, a 2024, djo bali djo, ike pvadjo kangula majoritaire. Kapvatsi pvo pvira. Djapvo ko tsena, ngarudi rizambe tsena, ha usubuti watsuma mpaka, riwambiye, ka pvanu, Ngazidja, Anjouan, Mwali. Kapvatsi mndru weka nge tabirini. Toko, apvo tsika utsanjibu, mwanamshe, wamba hari ndo elwi. Weka nge yeshi harimwa shisiwa sha Mayotte. Nguno bénéfice ya sababu ne Farantsa. Sisi sho ritsahao tsi ndawo, ngaritsahao she ardhi yahatru, yo ndiyo ritsahao. Karitsutsaha wanadamu wadje wamba kwatsu hudja. Sha ngarudi rihashirishe tsena riwambiye tsena, usubuti watsuma mpaka. Ka, pvanu Maore nde Farantsa, etsoka hama nde Mngazidja. Etsoka hama nde yangu ha, tsili mashongo, ha yangu ha Mkurani ya Sima, ha yangu ha fulani nde Farantsa. Ha yangu ha Fumbuni. Shaka sha paro traité wakayi Mfarantsa, apvo ngu kwa harumwa villa, ilo normal, sha ngutsoka masahani, hama nde hula riliyo. Ritsaha mba hazi. Yapvo leo bo Maore, kutsuka subutu udjona bekana, we Mfarantsa hana mnadje. Ukone djahula mitsoka la mina, we ridosa ze nyungu. Ngamtsoho msiruni, tsele tsifanya, tsipve mapomu. Tsifanya mba hazi Amadi ufanya. Ya we mana udjuko dja mda ukana baraka udjo uribazize udo amba kana, we Maore we Mfarantsa, ha nukta hindri. Ye Maore kangutsaha urenge ukolonize, e Mfarantsa kangutsaha urenge ukolonize na urenge. Sha ye ardhwi yo ya hatru. Beramu, e biramu hatru masiwa mane, yo nde namna yandzihwa. Rangu, tezani. Yapvo leo kamna udja mrisesanye mdo rambia ndrabo. Donc, warenge swila hayinu irumia, udo amba kana hari président Azali, pvala, ila hahuzwe Mayotte. Ça veut dire quoi, hahuzwe Mayotte? Kapvatsi mndru, harimwe maraisi wapvira pvanu, yafanya activités zindji harimwe ntsi inu, hama président Azali, ngasubutu mwambie na usubutu watume mpaka. Kanyinyi nyontsi mkana dhwamana. Kapvatsi ulona hata mba raifanya harimwe ntsi inu nyinyi nyontsi mlo apvo. Rangu nde nyinyi wandru wahe Front Commun ne opposition. Kapvatsi mndru afanya hata mba harimwe ntsi inu. Uka, roha ndjiye, bahi, yo nde mba habari mlio. Mwanama Trezeguet, harumwa interview ikao ifanyishiha Facebook no wadzadze wa Maore, washemeza, waonesa ukana wadjohandza, watutafadhwali, ye mwahe daula ikao ko yo hishimulwa, yo tukuziwa, harumwa marengo ya dunia, sha wadjohandza, ho utukufu hao, hawonese huruma yahe ntsi yahao ya Komori, na ngailazimu eka kweli, hanikwa 50 000 euros, 50 000 euros yaziredjeze, usoni mwe daula Farantsa. Ye ba udjo wadjibu dje wadzadze wao? Mimi, izo ntsaho nambe mimi, omva umi ntsudjuwa. Omva uka président Azali hanikwa 50 000 euros. Yo ntsuzidjuwa, mimi. Hauka mi ntsi harimwa gouvernement. Sha si wanashama wa parti ya CRC, ngari défendre omhuu daula, ngari défendre oze ndjema zilio harimwa ntsi, Wakomori waelewe, utsudjotsaha elewe, kana huelewa. Hauka pvanu, utsandza elewe, kaelewa, baisho uholelwa, djuniya la mapesa, kuna uparo elewa, ka kutsandza welewe. Donc, sha mimi izo ntsaho nambe, ngamtafautisho. Ka ele suala la Maore, litsirengwa lirendwa siasa, irumilwa leo. Ya ukana ila, yo nde siasa hema opposant warumiao leo, ukana, hari leo, e siasa hao nde shisiwa sha Maore. Azali ashihuzu, président Azali ashihuzu. Ye pvanu wadiwaza kapvaka 2000, sambi haka pvanu. Yo ndo wakati wafanya référendum ya Ndzuwani. Ay, référendum ya Mayotte. E sambi yafanya. Ila dimu wadjuse zitswa, e sirikali ya sambi, kwadjadjusa zitswa, kwadjafanya hata mba habari. Donc, apvo sisi izo ritsahao rimwambieni, tafadhali mkubali. Kana ngarombo dua, Mwenyezi Mungu adjalie shisiwa sha Maore, ha muda wa haraka pvanu. Mwenyezi Mungu adjalie ka le balo Maore, Mwenyezi Mungu adjalie ba ende mwendza amri, ende yatsuha lazimu shida wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu adjalie le bala lo Maore, Mwenyezi Mungu alitowe ha haraka kamwe wapvendze. Izo nde zo dua rombao, si wanashama wa parti ya CRC, hau si ma militants wa CRC, hau si ma autorité, ridjada kasondwa siasa. Mwanama Trezeguet, ngadjoka we mngoni mwa wana mhoro, andu wana ganza, ikao wahandzi wa hakuu ni mhuu wa daula, Al-Imam Othman Ghazali. Al-Imam Othman Ghazali hanomewa raisi wahe le bara la Afrika. Halafu wo ufudjari unu ngwaufanyishihao harumwa she isiwa sha Mayotte. Ye holiho, ye nde raisi wahe le bara la Afrika, wongozo le bara la Afrika, ye amani sizi ihale dara mwe le bara la Afrika. Suala dja linu tsena lidjinga lidjiriyo harumwa she isiwa sha Maore. Ye mhuu wahe daula hafanya réaction hindri? Pvanu ye mhuu wahe daula, le suala, pvanu, wangazidja wamba kana kapvadja haraka na ndro. Namkubaliye ndo kana baraka, ba pvanu raisi wahe daula, tsi uka pvanu pvatse mihono. Raisi wahe daula ngasina yakini, ya uka raisi wahe daula kana pvatse mihono ike bahi, le suala la Maore. Sha ngwapangao ze namna za uhi e maraya walo Mayotte. Izo nde ze mbwana ye mhuu wahe daula yalo mbiyo nizo. Ya amini ukana, ye mhuu wahe daula ne sirikali yahahe ngwalo mbiyo, ya uhi o mujitamaa ulo Mayotte, Mwenyezi Mungu adjuhe, ya wadjaaliye, wahundrane amani haraka kamwe wapvendze, inshallah. E ngwahuiyo namnadje? Pvala président Azali, ula président de l'Union africaine. Ya ngari amini ukana, ngwadjo urumia ze silaha pia. Ngwadjo urumia ze silaha pia. Ili pvapvo ye amani kamwe wapvendze. Hauka pvanu mwendza amri Mwenyezi Mungu, sha tsi mwanadamu, narikubaliane ka pvanu Azali eti le tout-puissant, le tout-puissant Mwenyezi Mungu. Eka pvanu ndo djama ka le tout-puissant. No ili wahundre pvahanu hantsiwa, le tout-puissant Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waishe. Sha président Azali, ula mwanadamu ya umbwa, hama ndasi pvo ra umbwa. Pvo no Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, atso le tout-puissant, ke wambe mwanadamu Islamu hama ndasi. Président Azali, ula mwanadamu hama ndasi. Sha ngari amini uka izo adjo ka ufanya, izo Mwenyezi Mungu ngamkusudia afanye. Mwanama Trezeguet, harumwa taarifa ikao raziparisa, ujundu la kitrangazadji raziparisa, ndo ukana ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ndzuwani, harenge azma ya ukana ye meli ikao ibaliwa ma clandestins, kwatsina droit ikentsi harumwa she isiwa, wadjiliwa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Sha harumwa habari ikao raziparisa ukana ye décret ikao yaandziwa, ye décret ikao ngayidjatiwa mhono ni muhafidhu wa she isiwa sha Ndzuwani, madama kana ye meli yidja iredjeziwa, sha ila décret ya komanda. Na we décret iyo yandziha ya ukana holiho, harumwa ntsu ntsashi pvanu, ye poro ngarirengezao, ya waka pvatsi meli ndjiyao. Yeba ye hadisi kweli ndayi madama ka we mndru karibu ne ezi ikayao yendesao ye daula Komori. Mi ngambo amini kana ye meli iredjeziwa. Ye meli ikao tsaha indjiye, iredjeziwa. Ni muhafidhu wa she isiwa sha Ndzuwani. Apvo izo ndizo radjotsaha. Izo ndizo radjotsaha, apvo nde namna iyo. Izo nde ze mbwana, kaunu wanao ze mbwana, ze mbwana tsizo. Kamtsuona ka izo nde ze mbwana. Ze mbwana ndizo. Ngeka tsufanya mbwana, djo kabule meli itananga. Iredjeze ma clandestins waka Mayotte. Sha holiho hadjuha, ha metene, yapvo hawana, yapvo ngo ndziani. Sha rika ulinda ka ye mkalimani wahe daula ya Komori, Houmed Msaidié, ye yarongowe, ili yaonese ila zila mvume zahe sirikali yahatru, osome daula Farantsa. Pvanu ngapvo ndrongoo nutsaha niwambieni, mkubali nyi ma journaliste mwelewe. Au kanyi ndo mko twale katsalimu, mwe hadalo milo ze ndrabo. Izo ntsaha niwambieni ndo kana namkubali. Kana pvanu eka Anisi Shamsudini gouverneur hazamba, yapvo yeso na Houmed Msaidié kazamba. Narikubaliane, wo madhwamana waili. Wo madhwamana waili. Anisi hamba, yapvo yeso na, parce que yo gouvernement, olange na gouvernement, woyi mkalimani wahe gouvernement ya al-Imam Azali. Welewa? Yapvo eka Anisi hazamba, wo mhuu, parce que Anisi élu hana Houmed Msaidié. Pvanu Houmed Msaidié ola mkalimani. Sha nomewa ha décret. Sha woyi élu yapvo we mhuu hanaye. Ndrabo ha kweli. Donc, yapvo narikubaliane ka, yapvo Anisi, izo hamba, yapvo harumbilia Msaidié. Houmed Msaidié. Narikubaliane, wandru kana baraka, rentsi ze balibala za batani za ndrabo, za jonglage, wandru wafanyao. Harumwa suala ikao litsofanana na linu, harumwa she isiwa sha Maore, sha ngasi harumwa ye masiwa ya mradjina, ya Juzuru Al-Qamar. Ngwadjuwa ya ukana ihawa kayitsi nyangu, harumwa masiwa, ya ukana hata mpaka ndapvasa, surtout harumwa le suala laho wo mwenje. Akari ka udhwani ya ukana ngwaduka solution, sha hata mpaka ndapvasa o mwenje, mwanadamu ngwauhidzani. Kiasi ya utosha. Yeba, ila wama ngadjo ulaumu maraya, hau ngalaumu nda wapvi kwezi. Marahaba mendji, suala iyo, suala nkuu kiasi ya utosha. Sha pvanu ngapvo wandru wadungo mba harimi hudeya. Ngapvo wandru wadungo mba harimi hudeya Swalihi Junaidi. Mi kayenge mndru. Mi tsidjuwe nga mndru. Hauka pvanu, mi hwambe zifanyishiha, eka ngufanya ndo ntsodjo hamba. Pvanu, ngapvo wandru watsohelewa e falsafa inu. Pvanu, Président Azali, 2016 rihundra ze voti, radja harimwa élection anticipée, 2019, wahabili émergence. Ye émergence habiliwa ni mhuu wahe daula. Iho tsi uminya ndrongoo, iho urengeza ndrongoo, wo mrengezo. Émergence wo mrengezo, wo mkao, ani wo mkayo ndro. Ani yapvo sontsi lazima rike sawa. Kena ukiri we directeur uke mwenjeni, pvangu mimi, ike kanika mwenjeni. Lazima rike sawa. Iyo nde mfasiri ya émergence. Donc, yapvo leo eka mndru utsamini émergence ya mhuu wahe daula ya habili, lazima rambe. Lazima rambe, bo mwana ma journaliste. Lazima rambe zinu ngozi katsudjireni mna la bukondo adabimu. Na ngapvo wandru wambo ka garde yo fulani, kartsude ya mndru. Mi ndja, mi kaluma ki mndru respect, waka mimi tsilelwa, ngamina malezi. Sha izo ntsaho nambe pvanu, ndasimishe pvanu, wakomori waelewe. Kana, eka leo pvala, ngapvo directeur. Iwo yo numunga décret ne rais wahe daula. Sha pvanu leo, eka Swalihi Junaidi hadja nge pvanu. Hanume wandru. Watola subventionner daula, watoa mapesa. Wasaidie le shirika la mamwe ili pvatsike problème. Harimwa Ramadan. Karidjaona na shutsa, wala kwa honga zidja. Problème, problème, problème. Donc, riuzisa sisi, wanashama wa CRC. Qu'est-ce que cela veut dire ? Watola subvention. Ratsuona mwenje. E mapesa yakazwa mafungu yanyisiwa. Hawende hulisomboziwa djarumia. Izo ndizo nakautsari tu. Razamba. Donc, baada ya razamba, ngapvo wandru wambo kana garde yao. Sisi karidjadjoka wara hudeya mndru. Sha si yetsu ni malezi hatru. Ni malezi hatru, rozalo lelo, watomozi yoni somo. Ngarifanye za dini, apvo lazima rikane master. Parce que msomo kadjiwenda pvatsina master. Lazima rikane master. Sha karidja manquer mndru respect. Sha ngarimwambia ukana. Hayini ulo na balibala, utiyo problème harimwa entsi. Ya ukana ya minya émergence yatru ra ihabili, mhuu wahe daula ihabili. Yapvo tsi uka ngwandzo, yapvo ngumponya rize sur le dos pvala pvwa wazungu. Donc, yapvo ridjo tsaha quand même. Ha muda wa haraka pvanu. Rais wahe daula. Yaridjulie shawiri. Yaridjulie shawiri yahe gouvernement yahahe. Yaridjulie shawiri zahe ma directeurs généraux wahahe. Hayini ulo na problème ya msuspendre, yarenge wandru wadjina parce que rama ngarendo harumwa émergence. Ika ye ndrongoo nda inu. Wallahi al-azim karidjo pvira pvahanu. Amsubuti nizambe, amsubuti nizambe. Eba na nizamba we namna iyo, mimi militant wa parti CRC. Mimi huwana ze mbwana zahangu. A 2002, handa 2003, tsi ulawa se bonzo wa tsi za Abdou Soefo. Iyo nde namna ya mndru wa komba. Djunaidi haka directeur de campagne wa Abdou Soefo wakati. Tsi ulawa hasabu ne ze voti za Abdou Soefo. Yapvo mi mndru na maizisha ki politique rangu hale. Sha mi tsi mndru wa maki mndru respect. Sha lazima nizambe, eka ngapvo mndru udjo kamba, kabala ngode yo mndru fulani, tsude ya mndru fulani, tsi ndami. Yo tsi malezi yahangu. Ngamwambo zipviro nayi, lazima nambe zipviro nayi, nambe zipviro ndro. Ngapvo wandru ikao ngwao pvanu, ngwao ma populaire, ngwao na ze dhwamana za daula. Ama zuki wa, ama mze hangu. Shefu hangu Mustadrani Abdou. Izo yafanya, ngamtsu hamba kangu fanya ndro. Parce que Mustadrani ndo afanya ndrongoo pvoko, ngizo exemplaire, harumwa ya assemblée, kadja paro fanya nimba mndru. Yafanya hindri Mustadrani? Ay, Mustadrani afanya zili bo mbaba. Uka Mustadrani, ndo kana baraka, rangu ndo wakati ya nommé, ya votewa. Ya votewa Ndzuwani. Yadja votewa président wahe Assemblée de l'Union. Basi hafanya effort. Hafanya ndrongoo pvoko kadja paro fanyiwa ni ma président djapvo. Parce que hayini hadja hundra dossier yetso ikadamiza. Mustadrani Abdou, hende hahundru ngapvo problème ya arriéré, ya mwa, ya mwaha wa kamili. Sha hadjidébrouiller, nena raisi wahe daula. Hende hambia raisi wahe daula ka ngapvo problème. Na si ramba kana ndo harumwa émergence. Hafanya nizo fanya hata wandru wale walipvwa pia. Iyo nde namna ya mndru dhwamana. Iyo nde namna mndru dhwamana. Hauka dhwamana ngudjuwe wadjo kahenda. Yapvo leo Mustadrani hafanya izo. Ingeri hundru Hamada hafanya Hamada izo ritsodjo zifungwa pvanu, ritsodjo fungwa pvanu. Donc, awe mana rambo ye namna iyo ka Mustadrani hafanya. Harudi Mustadrani nsubuti nizambe pvanu nsubuti atu mpaka. Ame subuti ende porte de bonheur wa président Azali. Parce que yende mndru adunga ndesi na irangu 2 années, yatsuparo tromper président Azali. Wode mndru wikao ngari amini ukana ze juhudi zahahe, wode mndru wako tsidjo subuti nimdunge. Eka hama ngari sugali ni hunu ngaridjo usiana mi naye, Mustadrani. Hauka yende mndru kwamba, yerdi yerenda. Wabakisha, ya ndaye, baada ndaye, baada Houmed Msaidie, ayi baada Mustadrani Abdou, Houmed Msaidie, Fakri Mahamoud Mdadabi, ministre de l'Intérieur. Wabakisha, wa wandru walo yapvo, walo mieux placés, walipvwa mapesa basi, comme ça. Sha ngaritsaho zibadilihe. Ewa ne mwana Mamadi Kapashia. Wandru wikao ngari amini ukana, ngwatsa, ngwauna huba, ya uke masiwanu ya basa uhe, ngwauna huba ya protéger mhuu wahe daula. Madi Kapashia, Mustadrani Abdou, Fakri Mahamoud Mdadabi, Houmed Msaidie. Wabakisha, ewa, mwananyasi Daniel, SGG, wandru wako ngari amini ukana ngwafanya effort. Na Azali. Roselia. Wandru wako amini ukana ngwafanya effort. Hauka wandru wikao, wao, wele, wakasi ma militants wao, wahurongoza ndro. Ya para mndru harumwa telefoni, udjuse telefoni. Sho walio hapvasa, wakaudja, walo vert leo, maudu wadjoka bleu. Watsi wandru wakaudja shangaza. Walo pia lo vert leo, maudu nge bleu. Yo tsi mpaka ndo hamba, yo kapvatsi mndru tsudjua. Kapvatsi mndru tsudjua ke parti ya CRC, ema alliés wa CRC, kwatsina dhwamana leo. Apvo na mze wangu mze Belu. Ema alliés wa CRC kwatsina dhwamana leo. Hau mnambie ministre leo na si CRC. Karisina hata ministre. Yapvo wadjo makane mhuu wahe daula hatrahi parti ya CRC. Kadja itirahi. Hakautsaha, président Azali, ye populaire, hakautsaha ya yelauze yaone. Hakautsaha yelauze yaone parce que pvanu yezi inu ngapvo parti. Baada yezi heya, wamvoti tsi CRC bahi. Ngapvo mouvance présidentielle, ngapvo ma militants wendji wavoti Azali. Pvanu, eka raisi wa daula hatawala, wotsi wa parti, wahe daula, pvanu daula ndasi sontsi. Yapvo lazima président Azali, hayina riziki wa ni Mwenyezi Mungu, yamnike she ijaza yaumbiwa. Sha kwatsu stehi, kwatsu stehi parce que kwatsu répondre. Kwatsu répondre ze hazi wanikiwa. Wafanya mseto. Kwatsu répondre ze exercice wanikiwa ne mhuu wahe daula. Yapvo lazima rizambe pvanu. Ka mndru ka uhanyunga na heye. Sha lazima rizambe. Tsifungua madhwamana watimizi wa randa ruwalo yapvo. Waunga mina haki nizambe. Juzi mdjo hambia mwanama journaliste. Président Azali hakaudja nkurani ya sima. Iyo ya hangu na mna Madi Kapashia na Yusufa Swaliki délégué. Na baadhi ya wandru wa dunga apvo, ne notabilité ya nkurani. Basi mdjo hambia eka exemplaire ya président Azali yarengwa. Kapvatsi mndru, kapvatsi mdji président Azali yaparo rengwa wandru ama do sukenda nkurani ya sima. Kapvatsi. Ya msubuti ntore eka kapvatsi. Kapvatsi. Na apvo nkurani ya sima, ngasina ndo. Harimwa ezi ngasina Madi Kapashia. Harimwa ye gouvernement ya mwando ya 2016, président Azali hanommé Madi Kapashia, secrétaire d'État. Yakawanshuliha ne ze ndzia. Ani de investissement, de territoire. Leo Mmadi Kapashia, nge directeur wahe AFROOT. Basi leo ngasina ministre plein, harimwa ibavu ya Domba. Ngasina député élu. Ngasina madhwamana wa pvapvo na pvapvo, président Azali nde iho aroholiho. Iyo haki au tsi haki? Iyo nde mana nsubuti nrongowe pvanu nambe ikana zinu ngezo kazidjahalikiana ne siasa. Hauka fasiri ya siasa, eka raisi wahe daula ngudjo mdjini hanyu, lazima ufanya nizo ufanya hata eka raisi wahe daula, eka ngamdjo ka udjimana, na mdjimane she raisi wahe daula nadja mdo mdji ngo stable. Sha raisi wahe daula yende mdji, yende, yarohe yende madzioni. Hamwandzani wahe uparwa, hamwandzani wahe tsena. Yaridi yende yarohori hama mndru mwidzi, raisi wahe daula. Karidja paro ziona pvahanu. Ndja paro ziona. Mndru akwenda madzioni, sha tsi mndru akwenda madjilisi na ungomani. Karidja paro ziona. Yapvo lazima rizambe. Kana leo, emana rizambao, ukana karitsa djezipvira harumwa ntsi nyindji watshi. Na omdjini hunu, eDomba leo ya wakili. Ilo na ministre plein. Wakwadja paro kana ministre. Sha ministre etsoka Isaidi, etsoka Fumbuni, hau haka mahala fulani. Leo mze wahatru mze Belu, hawania nena président Azali, wapve hao ministre plein. Harumwa mdji wa Benamadji. Ehe, yo nde kadra kaunikiwa, lo ke raisi wahatru enda doro wa mamwidzi. Karidja djibiwa zinu kuzila. Nwa récupérer rapidement zinu kuzila. Kwadja récupérer, raisi wahe daula. Wanu wanu, ngaridjo wadjula shawiri, shi wanashama he parti ya CRC. Eka nde namna ila karina uka d'accord. Parce que karitsu kubali he namna ila ka wala wandru watsaho amani harumwa ntsi. Hauka raisi wahe daula, yo henda mdjini wandru wanongona, wamdeya. Sha udjibe nwadja umrehori ho hamdru wadja madzioni. Tsiba, tsindo tsoka mdji rilona ministre plein, rilona madhwamana wa daula, walona wizara, walona dhwamana. Ya doro hori hodja comme ça. C'est pas normal. C'est pas évident. Kadja paro ndrongo madizo. Donc, apvo lazima rizambe zinu ngozina. Oh, yeba karina ulaumu ye coordination ya CRC ya Mbadjini, oliho shefu wahao, haka henda Mbadjini, naho halakiwa na inu wakazi. Lazima rilaumu ye coordination. Iyo lazima rilaumu ye coordination. Kanga mdru ko hanyunga na heye. Mimi mtsodo mwambia ni kamdru nafahamu. Mdru tsodo mtoro babi kapvatsi mdru shana mtoro rize. Mimi nde mwenye CRC naifanya. Yapvo kapvatsi mdru adja juzi pvala djoko tsaka harenge mkanda ngutiyo kari ngudjo nshangaza. Pvanu CRC ifanya ha 2002. Ukapvo wewe, uone hindri ni uone congrès ifanya mfuni. Wandru wala kwadjakaya. Leo wadja ngo yapvo bari ngasina ezi. Yapvo leo djoko dja shangaza ndo. Ndo, harimwa CRC djoko shangaza. Udjo shangaza harimwa CRC wo shayani. Wo Mmadi Kapashia. Wo mze hangu Belu. Wo Mustadrani Abdu. Wo Daniel. Sho wo bakisha, wo Shatwiri. Wo Ali Karani. Wo Hamidou Kari, wo ndo Hamidou Kari ila roha kasi. Welewa, wo Yahaya Mohamed Elias ambassadeur. Wo Maulana Sharif. Wanu ndo ushangaza harimwa CRC. Sha tsi wanu madja leo. Wanu madja leo. Aha, ana tsayo ndo washangaza sha tsi ndami, Trezeguet. Amsubuti nizambe. Mtsini mdru ushangaziwa harimwa CRC mimi. Tuma tsi ndami. Sha ngamzambo hau. Subuti watuma mpaka. Kaka ridafiyo shama shahatru shiyeshi. Aba kaka ridafiyo shama shahatru shiyeshi, ridafiyo shama shahatru shiyeshi. Karina udjua rido. Ra mdru hula. Gauche droite. Non, c'est pas bien. Lazima rifanye assises za kweli, za mdungano mwema, wa ukana rifanye maesha yahe parti yeshi, ya ukaba 2024 kamwe ngapvendze, renge raisi wahe daula, eze ndrongoo yazimia, la sina ye kamwe ngapvendze, pvo ridjo kana mu, yazitimizi kamwe ngapvendze. E Komori waliye, insha Allah taala, pvo ridjo kana mu. Shirikali namna inu, kapvatsi pvo pvira, msubuti nizambe, msubuti watuma mpaka. Tsivumbuo wandru wao, ka Mustadrani Abdu. Wo nde mdru ikao hadjo subuti ana beka bo Trezeguet na rudungana rase galini tsidjo henda. Parce que wo nde porte de bonheur wa président Azali. Uko fanya Azali informe ko zidjua. Le sauf ndaye Mustadrani Abdu. Ika mdru djuka makati ndaye na djana mbiye pvanu. Na tso djani ya heri ma Facebook ameka. Pvala Trezeguet wa mandrabo, Mustadrani tsidja izo ndrabo. Parce que Mustadrani Abdu, wo nde adjitolea hosoni mwa Azali rangu 2001, rabakisha opposition ya 10 ans. Hata djo nda pvasa inu. Nde na Mmadi Kapashia. Donc, wandru wao leo, wandru hunishangaza mi Trezeguet. Sha mdru djo wangu hama halani ho. Harike journaliste. Nguparo enda harimwa futuru, udjo nishangaze ndo makana pvanu, emana ka ushangaza Swalihi Djunedi Zabarindini, emana duko fungwa Swalihi Djunedi Zabarindini, e Swalihi, borono mtrume afungulwa kwa fadhali ka mwanadamu. Mtrume Muhammad sallam ngutsofungulwa swaliwa. Haswaliwa ni wanadamu Islam. Halafu ndjo ndo parani wandru ndo maka. Pvanu Djunedi huna ndeka djande ndrongo. Sha Djunedi mi ntsumana naye, wala mi ntsumana na mba mdru. Aslan abada. Ngammano ne zembi. Ngammano ne zembi. Thumma ngammano ne zembi. Hayini udjo ka harende nani tsudja pvanu nambe. Ka ngorendesao nayi, karitsudjibiwa. Pvale mhuu wahe daula, haresheleza émergence, enga utabirini, hau kutsi tabirini. Eka hamba nge tabirini, ngudjo ndzahe. Eka hamba katsi tabirini, bismillah. Narike en action. Narende harumwa ze hazi. Hena mna pvoko ya ladhimu. Yarenge population ndo hena mna ladhimu. Yarenge ndo sio na shama hena mna ladhimu. Tsi mpaka ripve mba hindru, mana karitsina besoin ya ripve mba hindru. Sha natso rafanya ndrongo namna za ukana, Wakomori wadjo fungwe mhuu wahe daula ndo, wa ukana leo pvo rilo pvanu, ngaritsina tarehi, maudu waridjo paro roha, ngaridjo hantsi tarehi. Hama 2000, pvo rantsi tarehi. Ya lekoli 300. Rafanya l'hôpital El Maarouf ila. Ila, wandru walio hapvasa. Tsina inu ifanywa hapvasa inu. Radi radja na centre Majiri. Izo kapvatsi renfort mndru aparo zifanya raisi, maraisi wapvira mwana kapvatsi mndru aparo zifanya, itso Ali Imam Azali. Yapvo leo ngaridjo kudja ritawaliwa ni wandru wadodjo, waka pvanu watsodja zo fanya hindri. Hata ibiriti watsodjanishwa harumwa entsi. Wandru kudja waritawaliye leo, kapvatsi. Subuti nzambe. Mwanama Trezeguet, ndo ukana ye makati yanu hari ya ukana Swalihi Junaidi kayao nde mudiri jimla dhwaminishiwa no mwenje, ani ngu préparewa na lila shama la siasa yadje yendele harumwa ze hele za uwakala wa hele bavu la Mbadjini. Yeba, le suala linu ngulika mlahikidje, bwana Swalihi Junaidi? Le suala linu lora karidjandjia, parce que pvanu ngasi 2023. Ngasi 2023. Eka Swalihi Junaidi ngu préparewa yadje yake candidat harumwa bavu yahatru. Yapvo inde ladhimu ripare rambiye. Sabu ngwelewa. Wanu si wambiano kami ntsu mwenga. Ntsu mwenga, mwengo zembi. Sha exemplaire wahe bavu yahatru Mbadjini, wambwa Malika Pasha izo ndrabo. Msubuti nikwambiye. Hausubuti watu mpaka. Malika Pasha, wo nde exemplaire wahatru amini wo harimwa bavu yahatru ya Mbadjini nguongwe. Rangu makorani hata djengo suli korani ya sima. Wabakisha yapvo, karidjamba utsiona hemba ebavu. Sha wo nde udjuwe karidjuwa, nde udjuwe kakasi wa wade. Malika Pasha. Nde na Sufa Swadiki. Wo korani ya sima. Waili wo korani ya sima. Wabakisha yapvo, madharau, na udjewiri na utabasamu. Malika Pasha, wo nde mndru weka ngudjuwa ka ngasina muo, wo nde mndru weko, eure konesele bavu kalo la. Yapvo lazima rike masuplu, maudu, eka hamba nge candidat, eka leo Swalihi Junaidi hamba nge candidat, si pvatsu wadjoka ma candidat. Pourquoi pas la tsudjoka candidat? Au pourquoi pas Malika Pasha tsudjoka candidat? Harende. Malika Pasha ngena mdji mhuu. Korani ya sima si uvoti bureau 12. 12 bureau. Nga wandru wahana wambo kana, korani, ngasina 12 bureau. Haini raisi yetu utawala harumwa entsi inu. Lazima atrende korani ya sima. Yapvo si nde wandru wa urudjili maifuba, rambe kana ngasina élu yahe bavu. Sha tsi wandru wangu wa mahala niho. Korani ya sima na Dembeni. Wandru waladhimu wareme ifuba, rambe kana sisi nde ngaridjitoleyao, amasi, rikane candidat wahatru. Mi ntsina uharaka, ntsina uharaka, Swalihi Junaidi katsi candidat. Sha si karidjaeleshewa ze ndrongo izo ne parti ya CRC. Karidjaeleshewa. Na si wandru rendao ha ordre. Sha ngamdjipango pvangu. Ngamdjipango pvangu. Ngamdjipango. Lazima ndjipange. Oh, mwana Tsuvunzi wa mndru, ekala obeyani. Lazima ndjipange pvangu. Trezeguet, makati yanu harumwa ye tumu, ani ye mwana wahe mhuu wahe daula, haramushiwa. Mwaka zontsi pia, wamdjuwa, wamdhukuru, wamswifu, olewa, nawe Fatu. Yeba ele suala linu ngolifikiridje holiho mwanashama wa siasa? Pvala Fatihu kadjafanya nayi. Fatihu kadjafanya nayi yo, au kapvanu ila ngiyo harumwa usilamu. Usilamu hatru wamba kana mwanadamu isilamu wa préparer mba hindru apara ondo ndo afungu futuru pvadzima. Ila ngapvo fadhila. Na ngapvo wandru wakawirenga i polémique. Yapvo yende, si wamba kana bo mwana ma journaliste Abdul Karim, izo nihwambia uka clair iwelewe. Kana opposition, walala hata wado tunda mba habari yafanyishiha, ili wairenge wairende sujet, ikende kampani hawo djo irumia 2024. Ngwarumie za Fatihu. Ka Fatihu ngo nde fungu la mahalani. Ça veut dire quoi? Fatihu ngo, président Azali hakauswaliza e takbiri mshindi. Pvanu yele suala la Fatihu, tsi ka ngu fungu la mahalani. Sha, ngaitumla yo kani ye budget yahe daula, ngairumishihao mahalani kwa teka lazima irumishi. Izo ndrabo. Izo ndrabo, tuma izo ndrabo. Izo ndrabo. Pvanu narikubaliani, tsiparo zamba, harumwa interview pvanu. Samba kana pvanu Fatihu. Fatihu mahalani yafungulia wo. Narikubaliani, wa Komori, toeze nyi pvapvo mashioni. Ba ngarutsuko djari hadalo pvanu rambilwa ndrabo. Fatiwani mdjini yendao, pvala hayini mahala yendao, pvala ngapvo mndru anomewa. Ulipvao plus 500 000. Ewe mndru warengwa rangu maha mitsanu, ulipvao zihwi djana. Hau zihwi mengo minane. Ngodjo shinda na 3000 euros za urumia uhudumu wandru 50, wandru 200. Ngodjo shindwa. Kuna ushindwa. Maha mitsanu wanomewa, ulo mieux placé. Eka ushindwa yapvo tsi hindru. Sha mu amini kana, ya mfikiri, ka iyo nde namna wandru wafanyao. Ndo ukana leo Mmadi kapashia. Nge directeur, haka secrétaire d'État juzi. Hadja nomewa nge directeur. Ha évité Fatihu ho mdjini Kurani. Hadja ngufungu Kurani. Yapvo Mmadi kapashia ngudjo occupé. Ne shahula sha ladhimu shilise le tengo lidjo udja pvala. Iyo nde namna raka ufanya. Iyo nde namna Fatihu haka ufanya. Sha kapvatsi mndru djo subutu ambe ka pvaraka urengwa budget sirikali irumishiye. Izo ndrabo. Wao wandru ndo waheze polémique. Wao wandru wikao ngarudjuwao, e namna waeshi, ka wandru inu hazi wanikiwa wafanye. Lazima wabuha hazi. Hazi ndrarongoa nizo ngwazifanyao. Ndeze hazi zahe e futuru, neze hazi zahe affaire de Mayotte, ne hazi ya président Azali, takbir ya mshinda. Epvanu ngamuhusu suala, mwanama. Na be ma opposition. Epvanu ma opposition, maskini. Epvanu, ngapvo yatsaulwa hana Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utsi nde wa kairi ni wahezi umbe. Daye. Yapvo nge président Azali ka, pvanu narikubaliana. Hayini mndru wapvewa ila tsi aibu. Ula hapvewa, parce que, eka hupvewa apvo iyo, iyo ngonisa kwa mwanadamu, we mwanadamu. Na mwanadamu kapvatsi mwanadamu tsi pvewa. Kapvatsi mwanadamu tsi pvewa. Lazima upvewa. Yapvo ngidjo kauzia kapvo, président Azali ngena problème bahari hapvewa. Hadiwaza. Ewe, kamdatsize ndrongoo zinu, na mkubaliane kamtsina pvo pvira, nga, hayini ndrongoo ngamtsuko utsa mdéstabiliser ntsi, mwitie harimwa mashaka. Ma président Azali wapvewa, mondro Fahardine, hari pvale fundi, tsije fundi mdaubi. Ambisha yakanao, umuhudhurio wa Fatihu harumwa ze iftari, ila namna ukana, ila harumwa ze élections za heo gouverneur, ha daraja she isiwa sha Ngazidja, yeba holiho, tant que we mndru wa siasa, udjuelewaje version iyo? Pvanu mwanama Abdul Karim, ngamwambo hadisi pvanu ke clair welewe. Mwanama Abdul Karim, tsi wambia ndrongoo mbili pvakushinda welewa. Pvanu, eka unu, pvanu Fatihu. Pvanu Fatihu. Fatihu ola mndru ule harimwa parti. Fatihu ola mndru ule harimwa shama. Pvanu narikubali rentsi upvwedze wa ndrabo. Watsulu djarambilwa ndrabo ni ma opposition wanu. Pvanu Fatihu, kango ndo harimwa élection. Lazima riparwa ramenewa ne parti ya CRC, ne secrétaire général wa parti ya CRC. Ende yarambie ka pvanu ye candidat wahatru wahe ugouverneur Fatihu. Nour El Fath. Karidjapara rambilwa, apvo mndru wa madami, ntsina udja nizambe, kazo kwela uzo ndrabo. Amuradi si karidjapara, karidjapara. Ze coordination za he midji hatru, za he mabavu. Ze coordination za he mabavu hatru, karidjapara rambilwa kana, ngasina candidat, ndo Fatihu. Nour El Fath. Sha ngaridjuwa ka, e candidat potentiel wahatru, harumwa ze présidence, ze présidentielles, Al Imam Azali. Wo nde candidat naturel wahatru. Kapvatsi wasaya tsena. Iwo ndo rizor djuwao. Sha Fatihu, Nour El Fath, karidjambilwa mba habari. Wala huni vumbula Junaidi, karidjamwamba mba habari, sena shama CRC. Eba djoka pvira ngomba djini, ke kanambilwa la kuli hali. Ewe. Kafadhali kapvo mimi kamuyenge. Mi kamuyenge, sha ngamtswambe zembi. Ngamwambo zembi. Ngamwambo zembi. Ngamwambo zembi. Lazima ridji harumwa ze ntsanata zontsi pia. Sha ngaridjuwa ya ukana, ya hawa ketsi nyangu, ngapvo ndzaya, welewa, ani maesha ngayo madziro. Djela mba inu kodjo kana ndzaya. Ze prix ngizo ghali, welewa, ani ze bei ngizo ghali, ani, ye pvanu hakikatan, ye madhwaminishiwa, ni akiba, welewa, ni économie yahe ntsi yahatru. Shiya, pvala tsi paro hambia nkado ya mwando. Ka, e gouvernement ya président Azali ya inome, raha pvatsudja gouvernement saya, ila tsi gouvernement, wala madélégué. Wala madélégué. Sha e fasira gouvernement, wanu wandru wa lutte wo. Wa lutte. Hayini mndru aremesho, mndru wahe pvontsi. Yambie mara hiye ka ngarifanyao. Inambie mndru mdzima paro metene pvala, Mhumedi Said bahi. Sha ngasina ministre de l'économie. Nambie mba interview, ba mdja paro mona, atso rongoa, yamba mba rongoa hata, aswela na baya. Pvanu ngapvo wandru wikao, tsukwenda tajiri he bahi. Waunde mapesa bahi. Sha kwatsufanya ze man, kwatsufanya ze, kwatsu répondre ze namna ya raisi wahe daula, nasi maraiya radjo djibiwa. Kuhuona tsizamba kado ya mwando, ka Houmed Msaidié yakana économie, waka udja tsumu, bahi Houmed Msaidié ha exige ezindru zike rahisi. Kapvatsaka problème ya mwenje. Haka ministre de l'économie, de l'énergie. Kapvadjaka hata problème ya mwenje, kapvadjaka hata problème ya mbailo hula. Umwe hairika hula rahisi, kapvadjaka kilo nkuhu kadjaka ufa 300. Nongo ne zilio apvaha. Si wabake gouvernement inu, ono madélégué wanomewa. Ngapvo madélégué pvala. Ngapvo madélégué wano, ani, iroha décret ya ministre sha ngo madélégué. Harumwa ze bureau zahawo. Parce que kwatsu djibu ze wadjibu zahe raisi wahe daula, kwatsu djibu ze wadjibu zahe population comorienne. Yapvo lazima rizambe. Kana eke wandru nda wala, mtsodo nizamba kapvatsi pvo pvira. Eke wandru nda wala, kapvatsi pvo pvira, eke wandru nda wala. Amsubuti nizambe. Lazima rihundre réconciliation haraka. Karidja hundra taratibu ya wandru wala, c'est fini. Ngaridjo échouer. Nasi karitsi tayari réchouer. Ngarombo Mwenyezi Mungu arisaidie, 2024 rihundre ze vote eka Mungu apvendze. Sha eke wandru nda wala karina upvira, amsubuti niwambie. Amsubuti niwambie, amsubuti watu mpaka. Mi uzamba. Sha e gouvernement kanda inu. E ma directeur kanda wanu. C'est fini. C'est fini. Si wambia ka wandru waili, wandru watsanu, wafanya hazi, waka wa répondre ze wadjibu zahe mhuu wahe daula. Wo Madi Kapashia, wo Mr Dramane Abdou, président wahe Assemblée nationale. Wo Houmed Msaidié. Parce que ngariwona wezo wafanyao. Ha? Wo Fakri Mahmoud Mradabi, harumwa intérieur. Welewa? Sho wabakisha apvo, kwatsu répondre hata, msubuti nizambe, kwatsu répondre. Mabaya na udjewiri na utabasamu bahi. Rangu ma directeur, hudja ma SG, hudja ma secrétaire, hudja ma ministre. Sho wabakisha, wao na wavumbuwa, wao ndo walo ma populaire, walo hama président Azali, walo ma populaire. Wadjo tsaha entsi avance, ike plus avance, eka Mungu apvendze. Sha ngwa iredjezo dingoni. Nasi karina wasamihi, karina wasamihi, karate, karina wasamihi wandru wanu. Karina wasamihi, thumma karina wasamihi. Haukana apvo, ripatsa le gari rende hata mndeli lifuso pine se warundo Mbadjini. Nasi karitsutsaha namna iyo. Ngaritsaho ka rihule pine za Michelin, ritriye harimwa le gari lahatru, maudu rike swiri ka ngaridjo waswili eka Mungu apvendze. Sha eka wandru nda wanu, karina waswili, msubuti nizambe. Hauka hayini mwanadamu, ya nkodhwamana, nge ladhimu akane hikima. Nge ladhimu ake populaire. Nge ladhimu adjuwe asibushe yezi. Nge ladhimu adjuwe ka pvanu ngarifanyo hazi ha sababu wandru fulani. Ze ministère wanikiwa zila. Yala tsi maluka. Yala tsi maluka alimentation. Zila Wakomori wana droit warihutadjia si Wakomori pia. Udjimlifu, kafadhali ka si wanashama CRC. Nungu waritraité nayi. Yapvo lazima rizambe. Ka wala kwadja nkwa maluka wafanye hazi harimwa maluka hawo ya alimentation. Sha zila wizara wanikiwa warume ntsi wafanye. Hayi eka président Azali hapvewa, wamwambe ka ndrongo fulani, ndrongo fulani. Sha tsi djawo. Eka leo mndru nguono kana pvala ngo ndani hahe. Eka mndru leo ngudjo pva ngudjo ake ministre, hau ngudjo ake directeur sha tsi fungulwa, ngone ndzao pvani hawo, ende yaredjeziwa ke, harimwa, yaredjeziwa ke mtita ya dotwaze kushu. Sha hayini dhwamana tawala, lazima ake hanywanyi. Reka ngufanyo ndjema, reka ngufanyo mbi, lazima ake hanywanyi. Apvo nge apvo lazima ridje rizambe pvanu, riambiye Wakomori ho udjimlifu hawo. Kana rimwambiyani wandru walo ma populaire, harimwa sirikali ya Imam Azali. Ka Mr Dramane Abdou, ngaridjuwa izo renfort yafanyao, harimwa assemblée, ka haibuwa ngwadjibiwa, mndru ndja yo mndru kutsodjibiwa ya mwando. Donc, apvo mndru hama Mr Dramane Abdou, wo mndru ukazwa mdayi. Sha kapvatsi mdayi udjuma président. Welewa? Sha ngari amini ka Mr Dramane Abdou, wo nde mndru lona, wo nde porte de bonheur wa président Azali. Hauka wo nde mndru wakao tsi wambia pvanu. Ka yeye, hanamba ka ngariso galini ngaridjo usiha. Parce que wo nde amini ka ina renfort yo handza président Azali. Tsi wambia nukta sa tsena. Ka Mr Dramane Abdou, président de l'Assemblée nationale. Eka président Azali ngondo Ndzuwani, haundra na msafara nge pvondze, basi uone namna ruko kisikara ngwana yi. Sha se ka président, Mr Dramane nge Ndzuwani, président Azali kuso Ndzuwani, mndru fikiri pvala wandru wafu wa mbepvoni. Yo nde namna yako ufanye haiba Ndzuwani. Yo nde namna ritsaho wandru wakaye. E Ndzuwani yo uka normal, yo uka zi. Yo nde namna. Ka Mr Dramane nge sur place. Halafu leo djeri wone ministre président ndo mdjini haonda dorola hori hama mwitsi. Izo mndru aparo zona ndahu. Dhwamana wa daula. Rilo na élu, rilo na ministre plein. Leo ndo handa neka wakwenda ministre plein. Harumwa Mbadjini ya Isaidi. Ya Domba, enfin. Halafu leo ridjo dwambilwa kana pvanu, wapvanu djawa. Non, non, non. Ngarimwambiaoni. Kasi kartsi wado shangaziwa. Ngarimwambiaoni ze. Kana mfanya na mkema réalité. Mdafiyo mwahe daula pvwa mdafiyo uni. Mreti tsudjidafiyu, mapvoshoni bahi. Na mdjidafiyu, mwahe daula mdafiyini. Ye mwahe daula katsumsahi ndrongo, itsoko duka kadjo mye midji, harumwa midji hanyu. Yarengwa ndro hama de namna pvo ikao, ngari mrengo ndo si wanashama CRC. Hama de namna yarengwa ndo Kurani. Parce que Kurani ya sima, msubuti nzambe, kariswali djumwa mahalani hwindji, kapvatsi mahalani président Azali yarengwa ndro, hama Kurani ya sima. Sha madama hula ndo hao. Ngono. Na pvo tsi wambia, kakisina izinga dzima Kurani. Hula ndo hao namnadje? Pvala président Azali ngena famille Kurani. Président Azali ngena famille Kurani. Ilo famille, ilo inséré. Sha ngari amini Mwenyezi Mungu. Ngari amini Mwenyezi Mungu. Karidjo dafilu. Donc, apvo ngari tsaurambe kana, madika pasha waeshe. She izinga dzima. Na ami Trezeguet. Na Yusufa Swadiki délégué. Na baadhwi ya wandru. Riaswire, omdji wa Kurani. Omdji wa Kurani riufure, waka amas, warenge président Azali, raulo ndaira utsi ndayi waku, ile nde namna ya mdji, ile namna mdji ya capitale. Sha mtsu djamani kazi capitale zinu mwezi wa mahalani pvo ikao, kazi zastahiki. Iyo nde namna ya mdji mhuu. Raulo Azali, rautu Azali pia waka amas, rimrenge namna lazimu, riswali djumwa, rilemba hindru, wandru wenzao, pvetsina hata huu. Iyo nde namna ya mndru dhwamana wa daula. Iyo nde namna mndru dhwamana wa daula. Apvo rika mwambia ze effort za madika pasha zifanya Kurani. Na mi Trezeguet. Na Yusufa Swadiki. Na Mhamadi Bana. Wandru wa CRC walo Kurani. Rifanya haini zo fanya hata président Azali yarengwa normal. Iyo nde namna. Na pvo karitsina ministre plein. Sha madika pasha nge directeur wa Inforoute. Wao ngwaona ministre plein. Ngwaona député, ngwaona élu, ngwaona madame. Ngwaona muondo biwo, yakaombea président yo mdzadze yafa. Wole onge représentant, harimwa hunu, harimwa le daho la hunu, daho bini hunu. Hunu mde, Sifader, nge représentant. Wo aka sekna. Harenge traité yahahe. Yo paro halifa. No hapvaha, nge représentant hunu wili wa mapesa 35 000. Ça veut dire quoi, tushinda sensibiliser mdji waha. Halafu eka ngapvo problème zadjiri, zo tsi za président Azali. Eka ngapvo problème zadjiri, za hayo midji yahanyu, yo tsi ya président Azali. Izo ilazimu mtsahe liburwa na député, mwavure mashisho sa tsi président Azali. Izo namna pvo ikao mi mama nzamba wo, ndo kawo mdji wahangu, parce que mi na wana mawazala yo. Zinu ngozi ya kadjahalikiana no usilamu, kadjahalikiana no binadamu. Hauka raisi ye hudja mdjini ha mtsetsho, wandru wa mdungu, wa mra horiho. No hata yo tsi maste. Sha raisi haka udja madzihoni, e mfu yangu atsidziwa mpaka raisi hadja, sababu hino tushinda sensibiliser mdji wahaho. Bo ministre plein. Hau bo directeur fulani, hau bo député. Yo alama ukana, yo alama ukana kapvatsi bo pvira. Na si yarelewa zinu ngozi namna zidjiri. Lazima rizambe. Yapvo leo karina udjua ridjeke namna inu. Ngamwelewa namnadje? Ngarelewa zinu ngozi kapvanu apvo maudu. Kwana kaurinika shanu, kwana kaurinika uaminifu kama udu karidjoka unda hata bilete iho. Izo tsi kideze kweli. Ha namnadje? Hauka wandru toka stable rangu, wandru wadjo hundra bilete. Donc, apvo lazima rizambe pvanu leo. Lazima rizambe pvanu leo. Rika harimwa tsumu. Karidjadjua uzamba. Sha imana rizamba leo, ndo karifungua. Baisho ngasi harimwa sita. Sha lazima rizambe zinu ngozi zinu. Yapvo ngarambiyo message, harimwa mabavu ya ladhimu, e mabavu yahatru pia, kana, na mtafadhali mkubali kana, ka raisi Azali, nge président de l'Union africaine, président en exercice wa ntsi ya Komori. Yapvo ngena kasketi mbili. Yapvo hayina mahala djao ladhimu ahishimlwa. Na muyenge, na mwandze, sha na mumstehi, hata wakati djo udja yendzahe. Kamdjoka udjuwa na mdjiwane. Sha lazima rimnike mastehi yahahe. Hauka kari pvanu, hapvaha mndru kutsoka tsi pvanu hanu zipviro Farantsa. Yapvo ni mdjo zifanya pvanu. Ngazidjo ndja harimwa majournal ya pvondze. Yapvo yingo ni salama ka karitsina maturité. Pour le pays, karitsina maturité. She maturité nde kari mrenge ndro hendza, heke djuwa harimwa ze média ramba kapvadjao, pvadjao. Yo namna ya upeze. Sheka leo ngamdjuwao, président de l'Union africaine, président en exercice wa ntsi ya Komori. Yadondja midjini, roho riho. Hama ndeza hundra Bandari Madji juzi. Ah non, c'est pas possible. C'est pas possible. Narimnike mastehi, narimnike mastehi. Ra umstehi, ra mtsu mstehi, narimnike mastehi. Hauka tsi zamba, kankurani ngapvo ma opposant. Sha mwone zafanyishiha, yo nde namna ya mdji mhuu. Ristadhibilizo mdji wahatru, ristadhibilizo mdji wa Nkurani, mdji wa Nkurani pvao, waka d'accord, wakubaliana, ngapvo walo ma opposant, sha rikubaliana. Kabla djana ritsoka ma opposant, no ribuliwa hao wadja. Iyo nde namna ya kisiasa. Sha tsi udjuha mra horiho. Ah, iyo tsi namna ya sharia. Wala iyo tsi namna ya upeze kanyi wandru wa politiki. Wala iyo tsi namna ya ngoni salama ya ukana mtukiwa neza djiri. Ah, ah. Mwanama Trezeguet, holiho wakati wisa ukazakifu, kanga wena nukta kapvo kora idiwaza, wakandza wi balance pvanu ili wangalizi wa Comores Actualité washinde wa idiriki, rihunike bahati. Oh, marahaba mendji, mi zo nakautsana nambe pvanu ridjo ukaza pvahanu riredjee uka nga unu mwezi mtukufu wa sara matsungu, wana hata tsungu kadjaisa, ngasi harumwa sita ti Shawwal. Donc, zina kautsana nikaze pvanu, ani nimwambie ndo kana ngambe ho message. Hosoni mwa madhwamana wa CRC. Kana narikubaliane, madhwamana wa CRC, rikustehi Yusuf Mohamed Belou, rikustehi, riunike daraja haho. Mwanama zuki wangu, shefu wangu combatif, Mustadrani Abdou. Narifanye combat. Narifanye combat. Hena mna ridjo waswili. Sha pvatsike matsatsaliano. Matsatsaliano na yafe. Tsizamba kambehe message inu. Nipveshe Mustadrani Abdou. Dhwamana mhuu wahe parti ya CRC. Porte de bonheur wa président Azali. Ridjuwao. Ka président Azali kangondo hafu kudjo dungana naye. Hauka umwandza haku. Mustadrani. Kapvatsi uko mwandza hama ndaye Mustadrani. Msupti zambe ya supti tukufa. Abu bade ni wana he Mustadrani Abdou. Na mdrukisha. Sha narifunge masa. Narifunge masa. Sha ritsike he namna inu. Narifanye politiki he namna pvoko djo upeze. Harimwa bavu ya. Rudi rimwambiyeni nyi madhwamana mlio apvo. Raisi wahe daula. Ka CRC karitsina ministre pvahanu. Sha ye zinu nyuta CRC. Pvala ngwa raisi wahe daula, daula wende masiwa pia. Rangu Mwali udja Maore, udja Ndzuwani, udja hata Maore, hata Ndzuwani. Sha ngarimwambiyao ni kabla président hafanya essai yapvehe maministri watsu wa CRC, yapvehe madhwamana, rione namna djo udjiri. Sha la hala kamsubuti nzambe, pvala nge raisi wahe daula. Hatsorenga sondro wa CRC ari hatsi, pia, pvaka pvadjaka mndru watsu wa CRC, idjo risa, idjo nuka nayi. Sha risa rila uzari wono, kapvatsi ulo na mahaba ni mhuu wahe daula. Yapvo lazima président Azali ya récupérer e parti CRC pia, wakane ze dhwamana riwone, rila uzari wone. Ndjatsomba CRC pia tsoka maministri. Sha kayiri madhwamana wa CRC, warenge ze dhwamana riwone. Hauka la hanli akaritsoka na imani hana ono walio. Yapvo badi Houmed Msaidie ba, na Fakri Mahamoud Mradabi. Wandru amini u, kana wowo, ngwafanya ngwezo juhudi mhuu wahe daula pvoko nge radhi. Sha wandru wadjina kwatsutsaha. Ngwatsuwotsa rike pvala pvamna idjibwe. Na si ngaritsaha o maudu wa Komori wambe kana, mhomo roha. Izo ndizo ridjofa ayi, mhomo kantsi, mhomo hudja. Izo ndizo rafanya. Hauka la hanli kapvana ngwarifumbu nayi. Sha la hanli ka mwisoni randa wiho. Wadjo rifumbu wandru eka ngwapvendze, hasababu ze activités za twandziani, hasababu nde namna pvukao Mwenyezi Mungu udjo ridjaaliya, hauka pvanu Mwenyezi Mungu nde mudhabisara. Yarinike ze biswara, insha Allah Taala, yanike mhuu wahe daula ze biswara. Récupérer ze problèmes zilio eka ngwapvendze, Wakomori waheshi harimwa hawa amani. Omwaha wabaki eka ngwapvendze. Irudi Mwenyezi Mungu arinike bahati kuu eka ngwapvendze. Rihundre ze voti za 2024 eka ngwapvendze, wodjo kana. Insha Allah Taala. Yapvo lazima président Azali, mhuu wahe daula Imam Azali. Ngaripveho risala inu ruhwambiye. Ka la hanli ka nge ondro wa CRC, ndo wana zo dhwamana zinu, karidjadjoka heli inu. Karidjatsomba ritsotulwa pia, watsoka maministri pia, 15 pia. Sha la hanli ka nge ngasi wendji, karidjokiri msecho unu. Ridjo lisa ndo ala kulli hali. Kapvatsi ulo na mahaba ne ntsi ondro walo pvanu pia, baba. Apvo badi Houmed Msaidie na Fakri Mahamoud Mradabi. Na Mustadrani Abdou. Baadhwi ya wandru nusu, sho wabakisha wafanya izo wandzao, wafanya hama yanu maduka ya alimentation wafanyao. Na kartsi namna iyo. Kartsi harimwa maluka alimentation. Ngasi harimwa réalité ri. Wakomori kwatsu réponse. Ne réponse katsu ni no, ndo ndasi. Ya ule wo, si tsono dja, emana raisi da subutu hadjo pvanu ado tsaka nguri nkoleso. De gouvernement rabo inu. Sha ngamu amini nge kabla gouvernement kweli ka raisi da djo djari nkeleso. E raisi da ngunko Houmed Msaidié leso za, ya hindri. Hau raisi da ngunko Mustadharani leso hindri. Hau nguniko Mahamoud Fakri Mladhabi leso hindri raisi da. Non. Emana uniko leso yangu, odharau waliyo apvaha. Na si ngari amini hu, ze juhudi mhuu wahe daula afanya wa Mwenyezi Mungu. Sha kartsi namna ri kartsi tayari rike namna inu. Ngasi tayari ya uhundra taratibu ya urenouveler Wakomori wadjo udjiliwa kamwe wapvendza ukati zisahau. Kartsuruma wafu sha karuma ndrwendza muo. Na kuna pvapvo wandrwendza imani, harimwa ze dhwamana. Wadjo uri waswilishe kamwe wapvendze. Mndru wa Mustadharani, mndru mwendza imani. Mndru djinzamba ukana ende porte de bonheur wa président Azali. Mndru wa Mamzu Hangu Belu. Mndru wa Mohamed Msaidié. Mndru wa Fakri Mahamoud Mladhabi. Wandru ro kagwafanyo hazi za kweli. Sho wabakisha, ala kulli hali. Apvo nge ngari wambiwa Wakomori, surtout nde gouvernement iliyo inu. Ne mhuu wahe daula risala inu mwasuli kamwe wapvendze. Na Nour El Fath. Warentse makotsi ya ndrabo. Kapvatsi makotsi ya ndrabo, pvanu pva ngasi sur terre. Yapvo lazima rifanye hazi namna pvoko ndo ya ladhimu. Eka ngasi sur terrain, yapvo risa ricomposer composition, ngapvo dernier défenseur, ngapvo défenseur, ngapvo attaque. Lutsi nda wanu raha, tsi nda wanu raha. Tsi nda wanu msubuti nzambe, kartsina attaque mwema raha. Ye ladhimu ricomposer composition idjo ka ndjema. Haraka pvanu kamwe wapvendze. Idjo ruwaswilisha. Ridjo waswili 2024 rungeze vote kamwe wapvendze. She composition, eke composition nda inu karina upvira hata msubuti nzambe. Kayini tsi composition ndjema hata inu composition wili. Yapvo lazima nzambe. E madhwamana pvo ikao ngwaliyo ngwa répondre u lazima ni wavumbue pvanu. Tsivumbua Mze Hangu Belu, tsivumbua Mustadharani Abdou. Ba isho wakati harimwa gouvernement sha ngena gouvernement yahahe, sha ngu répondre ze wadjibu za mhuu wahe daula, ngu répondre ze wadjibu za ile daho yalo indo. Nguoniso udhwamana. Mwenyezi Mungu adjo mhatsina muda sina ika ngwapvendze Mustadharani Abdou. Nguoniso udhwamana wa kweli. Wa ile daho yalo lilo. Kapvatsi arriéré, kapvatsi problème ya malipvo. Izo pia Mustadharani Abdou hakaza lefu, hakaza shefu baba nguzifanyo pia. No wakapvo bado ka arriéré ya mizi mili, mizi miraru. Harimwa assemblée. Mustadharani harenge initiative usoni mwa Mungu, Mwenyezi Mungu msaidiye. Kapvatsi hata arriéré assemblée. Iyo nde namna ya dhwamana mwema. Bahi Mustadharani Abdou, Mwenyezi Mungu namwetsina mwonde, no nanya na président Azali. Hamada pvo président Azali, pvatsu arriéré. Iyo nde namna ladhimu Wakomori washukuriye. Hauka ema raisi waka pvanu pia, watsoratsi arriéré ya mizi 6 na mizi 8. Ipvanu ka Wakomori kamtsushukuriya zadjiri. Ka président Azali hadja pvanu. Rangu 2016 kapvatsi hata arriéré harimwa ema président wapvira pvanu pia. U demande kono, wabala mikoba ndo amia pvondze. Ngamwona zipvira rangu 2019. Wandru waka udoro hende mia mapesa pvondze djeresa ze élections za hentsi. Hapvase mapesa rumisha mndu ya hundani. Iyo nde effort iko vungulwa. Voilà. Ridja harimwa tsena. Hadja haheza hasaidiye ma fonctionnaires hawendjia mishahara. Izo paro zifanya ndo tsena. Iyo nde mana rambo ka président Azali nge populaire. Nde no mwa mdunga. Président Azali katsina arriéré. Ema pesa rumisha ndo ya hundani hatru. Ema pesa rumisha ndo ya hundani hatru, ndo ya rumishao. Karina uresa wa élection pvanu, rende rame mapesa pvondze. Djeri lipve. Sha nge ya rumisha ndo ya lo hundani hatru. Iyo nde namna ya raisi mwema. Iyo nde namna ya madhwamana wema. Raisi Azali leo. Yadja hendjeza emapesa, ema fonctionnaires ngwalipvwa mapesa, yakaulipvwa 10000, ngulipvwa 20000. Yakaulipvwa 2000, ngulipvwa 4000. Aye, kapvutsushukuriya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hamba, "لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد." Eka mshukuriya ngudjo mwendjezani. Eka mdjashukuriya ngudjo mbeshani le balaha. Bahi pvanu linu ba Mwenyezi Mungu aripvesheyao. Zenu ngozidjiri zinu pia, linu ba Mwenyezi Mungu aripvesheyao. Parce que kartsushukuriya. Si wanavu shukura, si Wakomori. Eka rishukuriya, Mwenyezi Mungu ngudjo ndjeza ze namna za investisse ntsi inu, Mwenyezi Mungu arinike harimwa hawa amani kamwe wapvendze. Sha eka ngarishio namna inu, kapvatsi wopvira, na rishukuriye ze juhudi za mhuu wahe daula afanya, rishukuriye zo afanyao, ye ntsi ngiyo bien châtiée, ngariwonao, Ndzuwani lifanya ze pare za Ndzuwani. Mwali yondo kwafanya ze pare za Ndzuwani. Habari dja, harumwa she isiwa sha Ngazidja. Ye lopitali El Maarouf ngiyo, ngarimwomba harumwa miezi mitsanu pvanu wenda mfukare, wendo watsamiye. Ngarimwomba Mungu harumwa miezi sita pvanu wenda minane tsena ritsamiye pare ya la Mtsudje hata waswili Fumbuni, eka Mungu apvendze. Izo leze dua ndo wako uomba. Sha wandru kwamba dua ro handjiye. Pvala Sambi yaka président ka pvanu. Ze juhudi Azali yazifanya. Hamwashiya hawahaya aéroport. Nozo hende yakafanya passation de service Sambi. No kaya tsomvumbu hata. Voilà. Yapvo leo warisomo. Sha président Azali, hayini zandisiwa, yadjatimize tsomvumbu yazandisa. Tsomvumbu yaka Azali bwela gayo. Sambi yaka pvanu. Elo, Taki Abdulkarim marehemu, haka Azali bwela gayo lahe aéroport. Président Azali hadja iwe hatimizi. Sambi hadja hitsamiya. Hayini gwire, ya paro mvumbu, kaya paro mvumbu. No président Azali hayini yafanyao. Eka le bwela gayo lika zani mdru adjina, itsodja hamba ka mdru fulani yandisa pvanu, pvanu ngamtsamiyo. Iyo nde namna ya dhwamana mwema. Iyo nde namna ya mdru utsi mavu shukra. Sha hayini mdru mavu shukra, ye uhara zila zafanyishiha zila dingoni. Iyo nde mana ntsi yinu ilo harumwa problème. Dukana kartsu amini zo Mwenyezi Mungu yafanya. Wapviri maraisi wendji pvanu. Kapvatsi yafanya izo Azali yafanya harumwa entsi, kartsu fanya bila raha, e bila ngedjao. Sha ngapvo problème zidjiri, iyo nde namna. Pvanu mwanadamu, haumbwa, yadjaliwa kwa mtihani. Pvanu hayini zipvirao, yinu mitihani rifanyiliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yinu mitihani rifanyiliwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili riamini, ili ritubiye Mwenyezi Mungu. Kartsu kiri ratubiya. Sha ngari amini u Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kamdjo riwaswilishe kamwe ngapvendze, riwaswilishe Allah Ta'ala. Ze ambition zilo ne mhuu wahe daula, na si wanashama wahe Ramdu Kadingoni, Mwenyezi Mungu aziwaswilishe zitimize kamwe ngapvendze, insha Allah Ta'ala. Apvo nge, ngambesheleo marahaba wa Komori ho ujimlifu wao, nibeshelee marahaba e population comorienne, niombe dua Mwenyezi Mungu adjaaliye, ze problème zilo Mayotte, Mwenyezi Mungu adjaaliye, zikaze pvahanu kamwe ngapvendze, ze problème zilo harumwa entsi ya Sudan. Sudan, Mwenyezi Mungu adjaaliye zirihundre amani haraka pvanu kamwe ngapvendze. Amina, inshallah. Mwenyezi Mungu adjaaliye wanazioni wahe, walo iho. Ro wangazidja, ro waheze ntsi za pvondze, ba wo maislamu pia, Mwenyezi Mungu adjaaliye wahundre amani haraka kamwe ngapvendze. Inshallah. Mwenyezi Mungu adjaaliye rihundre amani yahe masiwa ya Komori pia kamwe ngapvendze. Inshallah. Mwenyezi Mungu atukuze mhuu wahe daula Imam Azali. Mwenyezi Mungu atukuze e Mbadjini yahatru. Mwenyezi Mungu atukuze mdji mtukufu wa Nkurani ya Sima, mdji wahangu. Yatukuze population comorienne. Yatukuze mwanama Fatihu, Nour El Fatihu. Yatukuze Mustatarani Abdou, président de l'Union, wahe Assemblée de l'Union. Mwenyezi Mungu atukuze mze wahatru mze Belu. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji mwanama Trezeguet, holiho kubali udjibu masuala yahe le daho la Comores Actualité, ikao rindjia harumwa miva mindji kabisa, rindjia harumwa le suala lahe she isiwa sha Maore, huonesa ha uradji djumwa ye namna ikao suala linu lahadja, wadja usina vipvirilia harumwa ze nukta mshindzi ikao zipvaharao ye siasa jimla ya mheshimiwa al-Imam Othman Ghazali, heze daraja zontsi. Hata mpaka ndapvasa, tukufu ngalizi wahe Comores Actualité, hata mpaka ndapvasa, rikaza ukifu ula mpango wahatru usiku wa leo unu kaya mkawenshi, harumwa utrangazadji pamoja na Abdulkarim Omechekali, harumwa mdjini wahatru na Trezeguet, ikao we muoni mwa ezitswa zipvarao ele shama la siasa la CRC, yapvo mtsishangaye, apvo hata mpaka ndapvasa, duma, yani kana, wandru wonana, harumwa barnamaji zindru djina. Wassalamu alaikum.